¿Estás ciego o qué? ¿No ves cómo te trata? ¿No ves lo mal que está? El Baal Shem Tov dice que la sociedad es un espejo. Si ves un defecto en otro que necesita corregirse, probablemente también lo tengas tú de alguna forma. En nuestra parashá, Shem y Jafet corrigen una falta de modestia sin mirar, solo para arreglarla. En otras palabras, si te ves sucio en el espejo, no limpies el espejo, límpiate tú.